Mak Ucok, baen ma hugasmu. Beta ma laho tu margareja. Ah, ho ma laho, ndang laho au. Malas au. Boasa malas ho, Mak Ucok? Boasa gabe songon i ho? Ba songon i ma jo huroha, marujuuju waktu i. Ai muse so na jaminan angka na parminggu i manang na ringgas angka tu partangiangan i gabe na burju manang lambok marroha. Ndang jaminan i. Ai burju do angka na so hea margareja, burju lambok, mangkatai pe lambok begeon. Daba Mak Ucok. Ndang sisarupa angka na rajin marminggu, rajin tu partangiangan dohot na so hea, ndang sisarupa i. Molo tung pe adong ibereng ho angka jolma na ringgas marminggu, ringgas partangiangan, alai pangalahona tong rorang, tong ndang ture. Ndang sude songon i Mak Ucok. Unang sirupahon ho. Memang ndang na husarupahon. Alai nga piga-piga binereng. Ah, ndang ture mangkatai. Nian tong pe ndang lambok tangkulingna. Lebih bagus ma songon i boha ndang laho. Jadi rorang pe iba mangkatai manang na boha, ndang pola dihata deba. Olo kan Mak Ucok. Setidakna molo nga rajin hita marminggu partangiangan, setidakna nga sai tabege hata ni Tuhan i, nga sai adong annon longkot di pingkiranta on, di rohanta on, boi tadalanhon siganup ari. Daripada so hea marminggu, manang na jarang, manang na malas. Ho ma jo marpingkir. Beta ma. Ah, ndang adong i. Jadi halak i na dibegena i, dilaksanahon do, didalanhon halak i do aha na binege ni halak i. Daong kan? Malah lebih rorang halak i mangkatai sian au. Hape au jarang do laho tu bagas joro ni Tuhan. Anggo masalah mambege hata ni Tuhan i do, hubereng ma saonnari on. Jaman ni saonnari angka medsos-medsos on, gok disi patorangkon hata ni Tuhan i. Malah lebih tabo ni rasa. Ndang adong mangganggu iba mambege sian aha i medsos-medsos i. Daripada songon on, laho pe iba tu gareja i. Holan dibereng otik baju ni halak an bungka, diparengkeli. Holan dibereng halak an otik lipstik na meret sian bibirna, dihatai. Dia ma leben iba laho tu gareja i, suk ma jo. Hape iba laho tu bagas joro ni Tuhan i, naeng mangalap pasu-pasu do. On daong, gabe mangalap dosa do. Molo iba ianto i na samping ni iba iba, ndang mungkin gabe sisip iba kan. Gabe dok be iba mangkatai. Ndang muse ndang holan au songon i. Lak boha inna piga-piga jolma di bagas joro ni Tuhan i. Molo pala inna buti, bereng ma sian i. Bereng jo bajuna i. Bereng jo tasna i, lipstikna i, ninna. Ingkon dohot iba nyambung, lak boha i dokkon. I ma ho Mak Ucok, sai jugul do ho dokkon. Ndang pala ingkon sude tangiangmu angka na ingkon jolma i. Ba pola so bereng, molo tong ibereng ho pe angka jolma i, angka donganmi di gareja gabe mangalap dosa. Beta ma, baen ma basmu, so laho hita margareja. Ba molo naeng laho, laho ho, ba gabe sai diajak ho, ba laho ma ho. Ba ho naeng mangalap di ho do ho laho, ndang naeng dohot di au. Jadi ndang adong pe rohangku laho, ba holan ho ma laho. Ba unang tusi. Ba unang. Tu gareja do huajak ho, huarahon ho, ndang olo ho. Songon tu lambang hubuat ho. Ba ndang bungka dope rohangku, be sai dipaksa ho jolma. Molo so bungka roha ni jolma i ndang sipaksaon. Adong do masa ni haduan. Ah, malu jo le. Kamu jo tu merari jo le. Ai lah, pitung. Aku rong isi. Soalna mana putih tadi, ya. Ai dah kip dah hele, nga hudokkon. Unang baju tubuh sonari nga dingon kan. Isi do nampuna sai kan. Ai lae do. Bah, sama si gabe au roa. Nga hudokkon nantoari. Nunga. Anggo ari-ari Minggu do le. Unang manangko. Jadi molo ari biasa boi manangko. Anggo i boi le. Ari Minggu pe boi do le. Dung salpu tu gareja. Oh, jadi berarti jolo marminggu ma asa manangko songon i ma. Ba i do da, na biar do. Tos songon i ma i. Mulai minggu depan songon i ma i. Jolo marminggu ma hita. Asa manangko hita. Alai nga ijia ma i, ndang tardapot be. Ba nga ijia be nga hita miangko sinambe ado lae on. Ah, i do ate. Wah, do tutu i. Boi manangko ari Minggu, alai jolo marminggu. Ah, hurasa, di marallu tu patik i lae. Alai boi patik i kan. Idokkon unang ho manangko inna, manang sadari unang manangko i do maksudna. Ba daong, patik i, boi dipaganjang i. Ndang boi songon i hatana i tu, ndang boi sipaganjang-ganjangon lae, ndang boi diorui, ndang boi dipaganjang. Patik kos, inna do tong. Patik kos, oh, mulai habis songon i. Na, parjolo ma mulak na di ho ma na dapot on. Ah, do songon i. Si ma ho. Ai anggo otik, ia, anggo hurang di mana, na tadap pe songon i, ana ma hua do lae an. Pangato. Silalot dope pasanti-santi ho halak, pas tonga jom supe memang hokko. Lo na sedih ho. Ah, hot simuru do ma ucok ah. Na pasupa ni kedodonganku di gareja i, gabe marcita mi stokin ah. Ari na ki kucing. Kita masuk kita. Baen ma jo do stokin ko. Nga ro stokin ko. Ah, ni sinono muse ma ucok. Makana sini do kopi tu le sek jul. Mulai ari Minggu da. So tung unang be diajak ho marminggu. Boasa ro ucok? Boasa dohononmu songon i? Pokokna i ma. Apalagi muse molo arga 2000 do dilehon ho durung-durungku, unang diajak ho margareja. Ai ndang antusi maksudmu, Mak Ucok. Jadi maksudmu, ingkon arga sadia do baenon hape durung-durungmu? Hah? Ba molo ndang adong arga 10.000, pinomat arga 5000. Unang arga 2000. Ai boha ho ro molo arga 2000 durung-durungmu, Mak Ucok? Ai sarupa do sude, manang arga sadia pe. Ndang masalah godangna, ndang masalah balga ni durung-durung i. Boasa muse dohononmu sarupa? Ndang sarupa i. Ba buktina nangkaning, inanta na di sampingki, ala holan dibereng arga 2000 hubuat sian dompet i. Intor marhatai ma na tu sabulan i muse. Aha maksudni? Sungkun ma jo ho. Ah, ai tu barang ho dihatai, memang na mungkin kebetulan adong do sihatai tu samping ni. Intor merasa do dihatai ho. Ba merasa ma, ala pas do hupangkaluar arga 2000 i. Tor ninna ma na tu inanta i. I ro ma inanta i muse mandokkon, ah inang, inna, bereng jo durung-durung ni arga 2000. Iba muse nga masik-masik, inna. Ise na so subo roha. Gabe las dohot ma muse angka na di pudingki dohot na di jolongku, na di sampingki muse mamparengkel au. Gabe maila iba. Sebetulna marhua do hape iba laho tu gareja i. Na mangkatai jolma do, manang na marhua. Gabe bingung au. Makana nga hudokkon tu ho, mulai ari Minggu, unang be ajak ho laho marminggu. Molo naeng laho, laho ma. Ah, Mak Ucok, Mak Ucok, nangkin nga hudokkon tu ho. Molo durung-durung i, ndang alani balgana, ndang alani gellengna. Ai tu aha ma balga-balga i halak i durung-durungna, ha, songon i dokkonmi. Tong do sibolison halak i. Ndang masalah balgana i nga nunga, ndang masalah gellengna i. Tumagon do gelleng talean, age arga 2000, alai ias talean. I ma na mias ni, na mias ni sian rohanta. Molo na masalah roha na ias i, ndang alani balgana, ndang alani gellengna. Kan menurutmu do i. Jadi buktina nangkaning, boasa dihatai? Sungkun ma jo ho. Boasa dihatai halak i? Gabe aha diparengkel-engkeli halak i pas na laho mandurung i? Anggo sarupa do maksudmi ias ni roha, berarti halak i ndang ias rohana mangalean durung-durungna i, nang pe balga dibaen. Na pamer do i. Oke ma jo, na pamer halak i. Alai nunga gabe dohot ho aha songon i. Pokokna i ma, molo manang na sadia pe lehonon durung-durung i, sadia pe na tarbege hita tu angka minggu na ro, ingkon tetap do ho rajin margareja. Iboto ho do, Mak Ucok. Husungkun jo ho. Dilehon ho pe durung-durungmu 10.000. Dilehon ho pe durung-durungmu arga 2000. Ai naeng tu ise do lehononmu i? Naeng tu dongan ni sampingmi do? Manang na tu Tuhan i do marhite huriana? Husungkun jo ho, tu ise do lehononmu i? Ia nga jelas be da tu Tuhan i. Nang nata pe marhite huriana i. Alai kan na husungkun tu ho, boasa pola diparengkeli halak i? Kan ningku do. Makana hudokkon, molo ndang arga 5000 dilehon ho durung-durungku tu minggu na ro, unang diajak ho margareja, i umbahen na ningku tu ho. Ah, i pe pola parmasalahon ho. Ndang adong i. Pokokna di na tarbaen hita molo 2000, 2000. Dongan nunga 2000. 500, 1000 pe. Anggo i do tarbaen. Nga hudokkon, ndang naeng tu donganmi hita mangalean durung-durung. Tu Tuhan do marhite huriana i. Asa adong pangkeon ni huria i laho pararathon barita ni Tuhan i. Ah, gabe halak i do kan ia. Beta masuk hita. Ndang alani durung-durung 2000 gitu, betul ni marminggu ari ahu. Ah.